rui nangniw khou sa dat re, kandih khou bammei nangniw ganvnei rui tabui lam khou puni chwnchamna nai e thei, tingkauh thangc bammei Apu rui swlou puni. Kalam thu ganvnei ganvthumh azanc khou guang kariuna bammei bam khou tei ai bam e. Gaymei lou thuan. Ai the sei, second Sunday, mi kummei kaganv gaymei ganv khou meic guayna ruina guang kariu dana, katuang ravcha bam khou huayney khang meic guayna ta zay guangloumei Ravguangc ta ni reyliangna thuanc ku e. Na, aniu sei International Women's Day ni e, swan bam sini, pui nunc guay khatni tumei guay ti hei abaek thangc ruina greetings ti e. Sei, date 8 March 2026, morning worship service kahow bampui da khou, arina service tuang order tei highlight swlou ni e. Sunday worship service, Rongmei Christian Fellowship, 8 March 2026, time 10:30 to 12:30 PM na kumlou e. Gaysam tei aniu guay tuang sakhwang swmei, aniu guay tuang pastor khou ruina aniu guay sw tow puni, zayloumei Pou K Moses dingna bammei ai the. Laan patmei ravsuai tei swanna bam sini ai ruina kumna laalou puni. Thuanna huaymei ganv worship team kaniw guay ruina laalou puni. Riuloumei khatni huayneymei ganv tei mission tuang department aniu guay tuang elder Pou Dipuannang Pamei kamei ruina laalou puni. Tiipatmei ganv khang, tiipatmei ganv worship team ruina zaylou puni. Mi ta tiipatmei ganv khang huayneyloumei tei lu Gaypisung Kamsuan kamei ruina laalou puni. Mei ta luai dat kani thei na kagutloumei nai e, aniu guay khang sei mei khang tei pastor ruina kaganv laalou puni. Bible palou nimei lu Kungliangliu Gangmei kamei ruina palou puni. Mei ta luai kani thei gaysam ganv tei Pari Pou aniu guay tuang pastor kamei ruina laa puni. Tang tithaymei ganv ni piang patmei lu worship team khatni nimloumei ravsuai pastor ruina laalou e thei sei tuang service hei makhou ruina kumna luailou puni. Kumna aniu guay tuang service hei kahow nuh khang swanna bam sini abaek thangc ruina kumna huayneylou puni the, kalum khou. Suaihiam zauzian rui padikmei charynmei Ravguangc, nang zanc tei kanganv makna thuanc ku e. Poubauhmei nang ruina nzianlou galouna aniu guay tuang RCFD tuang family ti hei hapta sa sa aniu guay ruina taanvmei ruaimei samei suanmei bai baina aniu guay ruina duan baina tatna bam sini, nang ruina gayna aniu guay ta duangdalouna pum gay ravgaymei tiilouna, asei tuang hapta hei nang tuang suaihiam hapta tiswlouna, mi kummei tuang Sunday lou thuan kaganv gaymei nang tuang ravcha bam khou huayney dat khang, huayney kariu khang nang ta, nang tuang ravcha bam khou duang guangloumei khang tei Poubauhmei nang ta kanganv makna thuanc ku tuang the Poubauhmei. Na tau aniu guay ruina mi tuang service hei kahow ni khou Poubauhmei aniu guay tuang pumduna aniu guay hei kat gualou e. Disturb guang nuhmei azuh guay khou ruina duna lagalouna ro Poubauhmei, swanna bam sini zaylou namei akhou ni nang tuang Bumaengh ruina kaina lamluailouna ro, zay chuyna zay ngam khang nang tuang Bumaengh ruina kaganv kathuicna lamluailouna ro twna huayney tuang the. Program personnel guay khou ni nang baanc khou kat gualou e, nang ruina dingduanglou o, thukna aniu guay tuang Pari Pou nang tuang Bumaengh tat tu aniu guay khang titulou namei karuh khou ni nang tuang Bumaengh ruina kaganv kathuicna kaina dungcda tan tan galou tan tanlouna ro twna huayney tuang the. Suaihiam rui padikna aniu guay meicpui bam khou rui tat pat ngam khang nang tuang Bumaengh ruina kaganv kathuicna lamluai tan tanlou diu khang aniu ta kaganv kathuicna nzianlou galouna bammeipu aniu Pu Ravguangc Nazaretmeipu Jisu zanc khou nei tuang the. Amen. Gay the, mei the tau thu aniu guay thuanna huaymei ganv tei worship team ruina kaganv tei guang laaloumei si the. Gaymei lou thuan, kaluai dana thuan riu e, guayna ta. Thuanc ku e, kalum khang, huayney khang, guayna guanglouna bam gaymei khang ta. Kumna aniu sei hei thuanna huaymei ganv hei kumna lou dan sam khou, lu hymeipu ruina kumna hylou e. Neihlana nang ta niw thuan e, nzianmei hymdaihmei Ravguangc, neih riu khou mun puangc pat kumcna, nang khou niw lung laalou e. Paap tuang simei tii malou o, lwmsimei tii malou o. Neihla tek makmei tiimeipu niw khou gaanvmei tiilou o, twna kumna hylou e. Aniu meic gayna, neihlouna swan cham khou twna kumna salou datmei tuang the. Lusing tasat, ndai lusing tasat. Mi lu hei mak mak the aniu tingthaulou sa sw khou. Lu sing 356, 356. Thuanc ku the, lungmung simei nunc guay ruina zay chuyna zayloumei khang ta. Ani Sunday school lau nunc guay rui tuang class tang patlou khang khang bam e. Na, ngai the, aniu guay tau mathangc tuang duan ta kai dat khang sw dat ri khou. Riuloumei khatni huayneymei ganv tei pou tu kuanna Pamei Mission Chairman, Mission Department mei rui kuan guna. Guanglou bam gaymei guay ta Khrista zanc khou ruina thuanc riu e. Aniu ta kakum kaganv tinailou, kaganv gaymei tinailou, panty gaymei tinailoumei Ravguangc ta reyliam khou thuanc ku e. Kumna, tat guanglou bam gaymei phuamlingmei guay thiam thau, kalam thiam thau ta kumna reyliam khou rilou ni e. Reymei khou, aniu khou, Aniu ding khou thow kumhmei, sei ruina guanglou reyliangmei nai bam tu ni, nai bam e the nangniw bam khou ding thaulou pu o, nangniw lun howlou ni e. Nangniw zauc than thaylou ni e, kabam kabam khou ding thaulou pu o, thow kumhmei. Aniu ding khou tat guanglou reyliangmei nai bam e the, ai, thuanc ku the. Guayna baanv hylou khou, ma dinglou bam pu o. Aniu tuang information card tau ni tiilou ni, hei tam phanglou ti dungc kailou dat pu tho. Thuanc ku e, thang ni bam e. Kumna tat guanglou ta thuanc ku the, Ravguangc zanc khou thuanc riu e, kumna guang datmei ganv khou ni riu dat dat bam khou, thuanc kulou dat, thuanc ku the, dungc kailou dat pu tho. Kumna, aniu phuamling khou kumna, maansei hei mbu mbuna kumna tat guanglouna bam the, kumna Ravguangc zanc khou, kumna thuanc kulou e, thuanc riulou e, guayna suaihiam gayna lou tow puni twmei ta lwm gay the, kumna kalun lung swna guang tan talouna bam gaymei, aniu phuamlingmei guayna ta kumna Ravguangc zanc khou thuanc riulou dat ni e, sei hei ni kumna Ravguangc khou, aniu huayney khang guangmei khou, suaihiam gayna lou tow dat puni e twmei kumna lwm gay e. Kumna riu lang bi lang ta hei ta luai khang sw luai the, kumlana, huayneymei ganv kumna kanei khalou khang sw dat khou, aniu kumna huayney khang kamung kanei kathumh kumna hi kailouna bam e, guayna huayney kariu khang, reyliangmei khou, aniu hapta san saeng, aniu ta zayloumei, Ravguangc ta kumna thuanc ku dat khou, reyliang khou thuanc kumei dam ta kumna lou rey khou. Kumna aniu nac nunc, board exam, CBSE tuang board exam, class 10 board exam thumh pang, kumna gayna dawlou nunc ta luailou the. Kumna Ravguangc khou, Ravguangc ta thuanc ku kariu khou, aniu khou katuakmei, kumna swnu nanianmei tii patlou mak khe, aniu nac nunc ni, kaisi kummei class exam, class 10 tuang exam ta thalou kan the. Kumna Ravguangc ta thuanc kulou khou, kumna school ganv saek ni aniu nac nunc pang final exam tha luaimei ni nai bam the. Kumna tha bammei ni nai di he. Pang khou ni thuanc kulou khou, huayney kaluailou dat khou. Kumna kaneimei khou, aniu tuang bumaengh tuang panty khang kumna huayneylou khou. Bumaengh khou lungc gay thau khang, Ravguangc ta luina lungh khang, aniu tuang spiritual life khang kanei khou huayney khou. Kathumhmei khou, aniu khou, thowkumhmei swnu nanianmei nai bam khwan ni thei kumna huayneylou khou. Aniu thayna, aniu thaymei lungc khou, machun gaypu alanv khang kumna ningtowlou dat kaluai khou, neih khat nunc ta discharge swna kai guang dat bam the na sw the, sw e. Kumna recuperate, recovery swna kumna bam the na sw e. Katumcna, kumna, gay dan zutmei katumcna gay dat khang kumna, mei tuna bammei pun raengh khou, kata simrui swna bammei kaikhunhmei guay khang, kumna ningtowlou dat khou, machun gay kai khang ningtowlou dat khou. Kumna mathangc khou nsai hei aniu tuang youth khang huayneyloumei tingmik the. Kumna youth aniu khou 80% of our congregation hei kumna youth swna bam the. Ravguangc ta ni thuanc ku e. Kumna youth guay khang huayneylou khou nsai hei, thowkumhmei taanv taanna bam e, thowkumhmei school, college kumna kuna bammei ni nai the, aniu ding khou thowkumhmei exam, competitive exam thuna bammei ni nai the, aniu ding khou. Kumna aniu guayna khang, youth guay khang kumna nsai huayneylou dat khou. Chabuan panty rih ngam malumhmei nac pang sw khang, aniu ding khou rui ni, kumna thay heimei gayna sa pat khang ni huayney khou, kumna saengdaihmei sa pat khang ni huayneylou khou, aniu ding khou Ravguangc ta nzianmei, Ravguangc tuang simrui swmei, missionaries, evangelist ni gayna sa pat khang kumna youth khang huayneymei ganv khou huayneylou khou. Kumna mathangc khou ruina kumna aniu thayna bammei Israel khatni Middle East khou kumna crisis, kumna rih swna bam khang ta ni kumna ningtowlou khou. Saengmei, kandih kaipouc nunc khou, nchunzaenghmei tuang nuh nuhmei phungc guang khang, peace ta kumna nai dat khang Israel khou khatni Middle East khou khang kumna aniu ni ningtowlou khou. Mathangc khou ruina kamei kamei kahawmei, kamei kamei ningmei katuang puatrit ni phungc guang mak khwan e, Ravguangc khou kahawmei poulou khang, katuang katuang puatrit guay ta kumna Ravguangc khou poulou khou. Huayney mak hu khou, Bible bam khan kha kumna poulou ni e. Reymei Peter 5 tuang 7 khou kumna hylou e. Nangniw tuang lungcgay kadanmei guay tei kakhou tiilou o, kamei nangniw khang kadanlou bam e, na sa e. Swloumei guay khou Ravguangc rui suaihiam tiiloumei sw diu o. Guayna sa kai kanmei mung guayna khang tu huayney cham khou. Huayney tei ai swan sini khui dinglou thei lana, amuayna tuang ravsuan dinglou ni huayney khou. Damcloumei ringhmei Ravguangc, nang hymdaihmei sw kandiu o. Nang ta daihna thuanc ku the. Nang ruina sai hei aniu khang ni tingmik gaymei, panty gaymei tinailou dana, nang khou huayney khang na bam e. Nang ta thuanc ku e. Nang tuang suaihiam, nang tuang zauzian ta daihna thuanc ku the. Aniu khang panty gaymei tinailou e, hapta san saeng khou aniu taanc rui nimei taanc tat the, aniu khang taanc bam gay gaymei ni tinailou e, aniu khang, aniu tuang duan gaymei, taanc bam gaymei khang tinailouna, panty gaymei tinailou ta daihna thuanc ku the, suaihiamlou o. Nang tuang zauzian khou ta daihna thuanc ku the, zauzian kaipouc ta hei, thui makmei aniu tuang suanmei guay ta thu nang kuaklou pu o. Aniu nai e, aniu tuang nac nunc guayna class 10 exam thaumei nunc guay, aniu tuang nunc guay kai suina, gayna luailou the, nang ta thuanc ku e, nang hymdaihmei sw kandiu o. Katuak katitmei, swnuna nimei tiipatlou mak ge, thuanc ku the. Nang kuaklou ta daihna thuanc ku the. Aniu tuang result ni gayna pat ta pang suaihiamlou pu tho, aniu ding khou thau kummei exam thau luaina bam the. Kummei katuang final ni exam thau ni, school tuang exam thau kaina na bam ge the. Suaihiamlou pu o, nang na kuaklou pu guayna khou, aniu tuang exam gayna thau luailou khang suaihiamlou pu tho. Katuang haksaeng khang kage naimei tinailou khang ta daihna thuanc the. Bumaengh tuang panty ni nang tiilou pu o. Nang ta luina lung khang, nang ta nzianna lung khang, nang ta lay luina lung khang suaihiamlou o, nang na kuaklou pu o, zauzian kaipouc, nang kuaklou pu di khang, aniu tuang spiritual needs ni nang kuaklou pu tho. Aniu ding khou thau kummei swnuna nina bammei, kazi kalang kazi bammei nai ti nang ruina healing swlou o, tuang gaymei rari gaymei restore swlou pu tho, aniu ruina nzianmei, masun gaypu halan khang ta ruina e, hospital khou ruina discharge sw twna kai gayna guangna bam thena sw e, thuanc ku the. Suaihiamlou o, bam gaymei rari gaymei katumna nang ruina restore swlou ta pu tho. Tulana bammei, zaengna bammei, pun raeng guayna khou ta ni suaihiamlou pu tho. Kai khou ta siam rui swna bammei masun gay, khatni kapui, khatni kapu daw, azu khatni guayna tuang lamluailou pu tho, pumtan tinailou pu tho. Siam rui swna bammei ruc khou suaihiam gayna tinailou pu tho. Aniu ding khou sabuan azu kasing gayna nang rui tinailou e, thuanc ku e. Thuanc ku the, thau kummei tana bammei nai e, tan, thau kummei exam thau lana bammei nai e, thau kummei kathay lana bammei students, competitive exam thau lana bammei, suaihiamlou o, nang kuaklou o, aniu tuang duan guayna khou suaihiamlou pu tho, aniu ding khou rui nang saengdaihmei, thay heimei, saengdaihmei tiisaplou o, nang ta nzianmei, nang ta nzianmei, nang la nang lu dinmei missionaries, evangelist zu tiisaplou o, suaihiamlou o, aniu khou suaihiamlou o, pum gaymei rari gaymei tinailou, aniu tuang duan khou nang suaihiamlou pu tho. Aniu ram mak ge, nang ruina, aniu puipu tuang hope, aniu tuang aspiration, high aspiration phungna bammei aniu tuang suaihiamlou pu tho, nang kuaklou pu tho, kai makmei kaniw puipu khou ni suaihiamlou kuaklou o. Nang ruina ta hei aniu khou, mi tuang Israel khou lalu gayna bam e, rih swna bam e, swluai swtianna bam e, nang nang kuaklou pu tho, nang ruina peace restore swlou pu tho, Israel khou hei. Aniu ram mak ge, nang ruina saengmei, daihmei, zu guayna lungning ni chulou o, chunzaenghmei, nang ruina nuh nuhmei phungcguanglou dana, aniu khou prosperity zaeng khou nang ruina zaylou dat khang, aniu tuang, kaniw tuang saengdaihmei guayna tina, kaniw lungning khou kachulouna, aniu tuang kandih khou ta ni chunzaenghmei nang phungcguanglou dat pudi khang huayney tuang the. Zauzian kaipouc Jihova Ravguangc, nang ta daihna thuanc ku the, aniu ta hapta san saeng nang ruina gayna duanglou e, panty gaymei, pum gaymei, rari gaymei tinailou e, aniu taanv bam nang ruina katuang katuang taanv baina ta bam sini nang ruina lamluailouna, nkhalouna, nang ruina thuak patlou bam ta thuanc ku the. Sei hei ni na khou huayney khang nang ruina kaganv gaymei tinailou de re. Thuk ngak nkunna aniu tuang youth guay khang ningtow e sei hei. Nang ta thuanc ku e, aniu khou sabuan azu nang ruina gayna tinailou bammei thuanc ku e, aniu tuang sabuan guayna sabuan guayna tuang panty na khou nsilou de re. Suaihiamlou o, thow kummei aniu khou taanv taanc lana kai thangc kapui kapu ta support swna bammei azu nai e. Thow kummei competitive exam thau lana, latrik pou lana bammei azu ni nai e. Suaihiamlou o, thow kummei college ku lana kathay lana bammei azu nai e. Nang ruina suaihiamlou pu tho, kataanv kataanv baina bam e. Nang ruina mi tuang sabuan guay hei na bam nsilou dam tuang the. Nang ruina aniu ding khou thay heimei, saengdaihmei, khatni nang ta nzianmei, missionaries, evangelists azuh ni nang rui tiichau palou pu o, suaihiamlou o. Kaniw kai thangc bam kanmei kaniw puipu, kaniw ta support swna bammei puipu guay khatni ningtow e, nang rui suaihiamlou o. Pumtan tinailou o, kage naimei kaniw nac nunc khang support swna tina bammei, bammei khou nang rui na kaniw khang ni kage naimei zu guay ta nang tinailou pu tho, suaihiamlou pu o twna kaniw puipu kaikhunc thangc bammei, aniu tuang kailuangc bammei puipu guay nang ta ni huayney tuang the. Suaihiamlou o, mi nac nunc guay hei chabuan panty rih ngamna nang tuang hym lungc gana lungmei pang nang tiswlou pudi khang, suaihiamlou pudi khang khou huayney tuang the. Meic ram nge zauzian kaipouc aniu khou, sai hei aniu lungning puarit phungc lana guang lana nang khou kahawmei, aniu tuang haksaeng khang kage naimei, bumaengh khang kage naimei zu guay nang khou poulou kan e. Suaihiamlou pu o, nang rui na aniu kage naimei, nai tang thuy makmei azuh ni naina bammei ta aniu rui na si aniu khang kage naimei ta nai tang thuy makmei azuh ni nai bam khwan e. Nang rui na suaihiam buna lou pu tho, nang baanc khou huayney dam tuang the. Sai hei nang aniu khang panty gaymei, rari gaymei tinailou ta thuanc ku lana nang khou suaihiamlou dat khang guang bam gaymei zu guay nang khou nang tuang bumei suaihiam ta lou pu tho twna mi guay hei phuamling kaipouc Jisu zanc khou thuanc kuna huayney e. Amen. Thuanc ku e, aniu guay ta mission chairman ruina huayneymei ganv gayna zay chuyna zayloumei khang ta. Kumna taw mathangc ta kai dat khang sw tei khou, tiipatmei ganv khang worship team ruina zaylou di khang zaenghuay e. Kumna mei ta luai kan e thei, thow ding datmei sini huayneylou nimei, lu kai sung kummei ruina kaganv tei guang la zutlou khang than the. Aniu offering akhou bam khou swlou nsam khang 285. Ai kumhmei hei. Dai the, meic guayna pi bum kai the, Ravguangc ta thuanc ku khou. Thanmei, thanmei, aniu Pu. Tingkauh kandih khou katikim daina bammei srinmei Ravguangc Poubauhmei. Ringna bammei Poubauhmei, aniu ta laa khang guang dat punimeipu ringhmei Ravguangc Poubauhmei, nang zauzian ta daina thuanc ku e, nang ruina sei ni. Aniu guay ruina hapta sansa khou aniu guay tuang taanv duan kage naimei, ta nimei, sa nimei, swan nimei zu kaguay ta nang ruina tuanglou the, aniu guay khang pum gay ze gaymei nang ruina tiilou the. Aniu tuang taanv duan guay khou nang ruina gayna tuanglou the, Poubauhmei nang zauzian ta thuanc ku e. Kumna asei hei ni hei tuang nang tuang rav kalummei bam khou aniu guay ruina guang kariu dat lana, aniu swanmei, aniu guay kage naimei taanv rui khang nang ruina tiiloumei pumtan ningting khang, aniu tuang biumei kaipat rap mak sini, Poubauhmei Ravguangc, aniu guay nang khou thuanc kumei tuang swna aniu guay sei hei aniu tuang offering katinna khwan sini nang hu khou tiku kagutlou da re, Poubauhmei. Hei sei tiguanglouna bammei tuang titnamei tuang sindui hei ni, Poubauhmei Ravguangc, nang ruina swn thalou. Hei tuang sindui hei ruina nang tuang bumaengh kandih khou tidai thau ngammei khang piu ngam khang nang ruina sinswlou tho. Aniu lungning khou Poubauhmei Ravguangc thow kummei sei hei tinina bam sini, tithuiloumei kaguay ru khou tei ni, Poubauhmei Ravguangc, guang dat nimei tuang kaganv khou nang kahuayneymei le kazauhna khatni taanv ruimei kaganv khou, sindui silan taanv ranmei kaganv khou kasaeng gaymei nang ruina, kadaw gaymei nang ruina buna tiilou dat khang ni nang khou tigutlou the. Sei tiipatlouna bammei kaguayna ru khou ni nang ruina bumei nang tuang suaihiam, laatow datmei tuang suaihiam nang ruina tiswlou tho. Ngamparymei Ravguangc Poubauhmei, nang hymdaihmei sw kandiu. Nang tuang zauzian rui nang ruina aniu guay asei hei niw pumna ruina guangmei ramh nga sei tigulouna bammei tuang sindui silan kaguay hei nang ruina tingkauh nganvna laathaulouna nang rui swn thalou diu khang ni nang khou tiguloumei tuang the. Katana ta damclouna bammei Purikmei Ravguangc Poubauhmei Jisu nang zaeng khou hei kaguay hei nang ta thuanc kuna nang ta suaihiam nai e. Jisu zaeng khou rui, Amen. Lu zayloumei khatni kalumloumei guay tini mpeyna thuanc ku e. Katang khou aniu na kagutloumei khang nai e, na kagutlou numei khang tei aniu tuang pastor rui na kaganv nung laaloumei sw the. Ravguangc zauzian ta thuanc ku the. Sei ni katuang zauzian, katuang kaipat gaymei latowmei kaikhunc akhat tuang aniu sakhi sw cham ni the. Kumna tau thu za Dizian kaikhunc tei khou guanglou bi khang tithay bi tuang the. Adih gamv gay cho. Aniu Ruangmei zat, aniu Nagamei zat ani, aniu pupouc lungcloumei bam khou na ramh makna kandih kakun padeih khou tatlouloumei bam khou Ravguangc suaihiam latow rana kingkiu ta bam the. Na seikum tingkum hei ni gaymei tuang tingkum sw e. Tingkum kathan palap ganv khou aniu ngana Ravguangc kai khou phungc guang lana meic guayna sakhi swna kalum chamloumei hei padeih pung guang the. Asei ni za kaikhunc kai khou ni Ravguangc kaipat gaymei latowmei khang ta Ravguangc tuang kaipat de kakhou dedicate swlou rana kamei lungc thau nimei tuang huduan guay khou Ravguangc zanc khou phuamlingmei guay rui kalum chamlouna suaihiam latow chamloumei, Ravguangc tuang suaihiam neymei thuanc kuloumei tuang program khang kaikhunc lana phungc guanglou bammei khang ta Ravguangc zanc khou rui na thuanc ku bi tuang the. Na phuamlingmei guay ni neihla bam khang e. Aniu khou ngana kasing gayna population khang ramh mak, mei tana ramh mak e. Ravguangc ta thuanc kumei tuang kage naimei ta aniu taanc tow datmei khang ta thuanc ku the twna salou nimei tuang the. Kumna aniu bai tap tapna ni sw bam khang ramh mak e. Ravguangc zanc khou kalumloumei kaikhunc khou khatni phuamlingmei guay khou sakhi sw chammei tuang ganv tei laa rana ngana khang ni kalumlou puni, puipu khang khatni kaikhunc rengruaimei guay tei ni kalumloumei ganv tei laalou puni the. Laa khang da dat khang the. Kumna na aniu phuamling rui na sinswna bammei mi tuang child dedication hei ni kumna tiipat dat khang the. Bible tuang chiam akhat palou da kho. Kumna hy the, Matthew 18 tuang 10 khou ta hy e. Mi nthiammei nunc ti hei thow sw makpui tuang sw mak khang nangniw ramh thay o. Ai rui nangniw khou sapui tuang e, tingkauh thangc kaniw tuang baanchara nunc tingkauh thangc bammei Apu daeng khou guang bam tan tan bam e. Mi hei thuakmei tuang lat e. Kaipouc Khrista rui na kamei kandih ram khou ministry sw bam dau khou, saloumei tuang lat the. Alau hei ramh thay mak ge, sigay thay mak ge twna nangniw thow sw mak tuang sw riu. Ravguangc tuang ringhmei tuang kaipat the. Mei ta chakhwang swna Reverend naina Ravguangc ta thuanc ku nina e, katuang baansiam tei zauc chuilou nina e, siamruai sw chuilou nina e, zian nina e twmei tuang liammei tuang the. Kazaeng thu, alau kummei tuang thanmei, lungning thanmei, gaymei kummei nunc ti hei, tingkauh kai tha bammei baanchara rui nunc ni neihlamei tuang, siamruai swloumei tuang hei bam e. Aniu thu e, kumlou thi ke, kum thi ke twna taanv pary ramei tuang sw nuh mak ge. Alau bam ni, ganthau bam ni, Ravguangc hu khou thukmei tuang kaipat the twmei ta aniu how the. Kaluan ta pak kei bi ganv khou, ramh guayna ta aniu nai puni tiki mei verse khatna palou khang the. Kumna, Ravguangc ruina tiiloumei tuang kaipat ti hei aniu thuanc ku the. Kaipouc nung tuang kaipat de, nang tuang baansiam de twmei khou ta aniu hei thanmei tuang kai khou, Ravguangc hu khou suaihiam nai khang guang tuang the. Aniu Psalm 127 khou samei tei, alau hei ringhmei Ravguangc tuang kaipat the. Mi hei aniu gat sini ntamei tuang mak ge. Kummei zaeng khou na, Ravguangc na thuanc ku the twmei aniu kalum cham khang guang tuang the. Gay the. Tau tu phuamling ruina Ravguangc zanc khou kaikhunc ta riuloumei tuang latluan tei palou kan e the. Kaikhunc khatni puipu khou, kaikhunc puipu khou katimei tuang, kadimei tuang khatni sakhi sw chammei tuang mathangc mathangc lak kei khou. Kumna sa the. Tingkauh thangc bammei aniu Pu Ravguangc, ramh katana damcloumeipu, ringhmei katana tiiloumeipu, nang ruina mi kai nowpu nei khou, mi ngasanna hei nang tuang kaipat swna tiilouna, kamei ta tii neihlaloumei khang rui, nang tuang hymdaihmei zanc ta aniu thuanc e. Aniu rui Kaipouc Jisu Khrista paan rui thuanc bammei hei laalou o, twmei aniu tuang ravsuai the. Kumna Ravguangc zanc khou ruina, zan di zian, khatni lu sana, kanei ta ni phuamling ruina thuanc riu e. Ravguangc rui siamloumei tei, nangnei rui laatow lana, anei kai khou na, ganlouna bammei tuang mak ge. Ravguangc ma khou phungc guang lana, suaihiam chamlou khang, mathiu ruina, kapu kapouc nunc ruina, chana puna zianmei, riangruaimei guay ruina, suaihiamloumei tuang kadam la khang phungc guanglou bammei khang ta, Ravguangc zanc khou ruina phuamling biak thangc ruina thuanc ku the twmei kadi rou ni bi tuang the. Kum kani ta thu ngana zanc hei aniu sadauhlou khou, kum kani thei puipu khou phuamling khou katimei tuang ganv tei laa khou tw tuang the. Neihla lana de, na khat nei ta zip chui hak bam tuang de. Aniu khwang hei khwang thum guang dungcna kazanc thuancmei nungc tei rak pan mak ge. Vitamin laa lana zip chui hak bam tuang de. Sei thu neihla lana, kakhwan pat chui hakna pat bam the kaina ti hei. Kumna kazanc tei salou ra khou, kaikhunc puipu khatni poupei kaikhunhmei guay ruina, akaina gaanvpu zanc ti hei, zan di zian khatni sana kanei ruina, ngana kaneimei swna laatowmei tuang the. Kumna reymei tei aniu thay the, twna gaymei Ilona twna Sunday school khou bam the. Hei hei Ilona kaina the. Kazanc ruina meic guayna khou aniu palou puni the, kaikhunc rui kasiamhlou bammei khou tei, thuanclou bammei khou tei, Nungsi Phenruandi Paanmei tw the. Nungsi twmei hei tai lat the, love, zianmei. Kumna ai pronunciation sa thay mak bam hei nuh e. Kaneimei, kanei kachungmei kazanc twna Phenruandi Paanmei tw the. Mi hei pupouc zanc tei laa kasuk damei tuang, gaymei tuang zanc hei thuanclou tuang the. Mi hei pouc gaymei the. Thow ruina kaikhunc puipu zanc ruina Zatizianlungc Paanmei khatni Sana Lukamei hei 31st January, seikum 2026, khwang 11 minute 10 khou tei Delhi khou pualou tuang the. Mi hei ngana zanc the. Kazanc sa pat kamei khou maan da mak khe. Kazanc gaymei thuancloumei khou, kazanc ta luina swna Ravguangc rui kahawmei tuang purpose khou tei lungcdauh thaumei sw diu tho. Mi hei Ravguangc dedicate swlou the tiki, aniu rui tanamei tuang thau, church rui tanamei tuang thau nai e. Mi tei aniu mata khat, aniu sakhi sw chammei tuang ganv laa rana kalum chammei ganv laa khou twna kariammei tuang the. Mata khat rui na mei bam sini kaikhunc puipu tei mata khat thau dinglou pu o. Thau ding lana ai rui na, pa patlou kanmei tuang lat hei pa patlou kan e the. Yes, nguay, nuh the, gay themei tuang mundawmei tei laalou diu khang zaenghuaymei tuang the. Kinglou pu tho. Mi na Nungsi Phenruandi Paanmei ta hei, Kaipouc Ravguangc khou tigutlou ni khou hei, Ravguangc zauzian khatni phuamling le kariuna taanv swmei khou nganglouna, mi na khou hei Ravguangc lat khatni Khristian tuang panty thow guay nchamlou ni the. Khatni huayneymei le nangnei tuang panty kheiliak rui mi na ti hei Khristian panty khou makuat thau ni the twmei nangnei lungc ding tha. Gakmei tuang the. Akaina nungsi phanruandi paanmei hei Ravguangc tuang kaipat le twmei tei sakhi sw cham the. Mi ta talou nimei thu puipu ruina titu tizaenglou khang, kage naimei guay talou khang, nchamlou khang, kalumlou khang, puipu khou Ravguangc ruina responsible tiilou the. Kakhang gay khang bumaengh tuang lulung khou pumluan gay thau nimei thu Ravguangc baanc khou nai the. Aniu ruina puipu rui taanv nimei tuang taanv tei taanv khang, taanv ni the, makuatlou ni the, kalumlou ni the, zalun the twmei tuang sakhi sw chammei ganv tei laatow kan the. Ravguangc ruina khunmei khou siamloumei sw diu tho, dungc kailou ta pu tho. Ngai the. Aniu puipu ruina makuatlou khang, titu tizaenglou khang sw bammei tiki tha, Ravguangc ruina suaihiamlou khang de. Luke chapter 2 verse 52 khou Kaipouc Jisu ni Ravguangc de, maansei tuang lungc khatni mei dai thau e, bumaengh tuang pumluan ni dai thau e twmei ta aniu pa tow tuang the. Na thuanc ku the, Ravguangc ruina suaihiamloumei sw diu tho. Sei lum ni lum hei tin pat tina the. Kummei tiki thu, puipu ni ruina sakhi swmei tei nuh mak khe. Church phuamling twmei thu, meic guayna Ravguangc zanc khou kariumei tuang, gaymei akhatna naimei tuang sakhi tei aniu laatow cham da khou. Kumna mi hei ai latluan hei pa patlou puni. Kumna tei phuamlingmei guay ruina gay the, nuh themei tuang, aniu lianmei swna aniu tuang zat baanc tei zay thaulou di khang, meic guayna khou karian tuang the. Kumna pa patlou puni the, pa patloumei guay ruina kinglou pu tho. Phuamling tuang member swna, kapui kapu le kazauhna, mi na ti hei Kaipouc Ravguangc khou makuat thauna, mi na ti hei Khrista ta kata kaloumeipu khatni kakaipouc swna tiilaalouna, phuamling tuang member tiswlou nimei hei nangniw thouc e twmei thaylouna laalou tha. Kummei tei mi tuang thouc hei nangniw laalou the twmei tuang lianmei swna, aniu zat baanc tei zay thaulou khou. Gay the, thuanc ku the. Aniu lung gay tuang mak e, ngana thu kap tu kasa de, kap bam kan diu. Ravguangc ruina suaihiamloumei khou, ai ni heipu heina kai khou, phuamling tuang akhatna swmei na di the. Ryanramei ganv khou, nang tuang responsible nai e. Ai kalumlou khang athau the, as a church member. Kamei neihlamei ganv khou, ai ni neihla cham khang. Kamei ryanramei ganv khou, kaikhunc ryanramei ganv khou, neihlamei ganv khou, athau the twmei aniu muh nuh mak khe. Aniu zat baanc zay thaulou kanmei, gay the twna sakhi swlou kanmei hei, aniu how gay khana sw tuang e. Ravguangc zanc khou aniu sakhi sw tuang the. Mi tei aniu muh datmei ganv nai khwan sini, phuamling ravkai guangmei ganv khou, mi hei aniu khou tii ningtowloumei tuang nai bam nuh the. Last year, ta kanmei tingkum khat hei lungc khou, child dedication swlou kanmei nac nunc tei daina Sunday school ta bam khang the. Aniu muh bam nuh e. Nang ai kalumloumei tuang ravsuai, Ravguangc rui zianloumei tei, mei tuang ravsuai tei naina kaniw tat bam tuang e, pak ta bam tuang e, gay ta bam tuang e, mi ta aniu muh rui khou ti tuang the. Athau ram mak ge hei thu, mei tuang lungning tei aniu khat sin mak ge. Makmei muh bam khang sei ni remind sw na pi tuang the. Kumna thuanc ku the. Za kaikhunc ruina nganv makuat thau namei khou, kai kaikhunc na ram mak ge, phuamling le kazauhna aniu taanc bam puni, makuat bam puni, kalumlou bam puni twmei hei, meic guayna khou, meic guayna hu khou, Ravguangc hu khou, kawdauh da pi tuang the. Tau thu, aniu pupouc Israel mei leaders guay ruina Ravguangc zanc khou Israel nac nunc khang suaihiamloumei tuang latluan tei pa patlou puni, kum rui ta kalum chamna luaimei ganv lak puni the. Ni. Lungcsi kanungdi panmei ni, Ravguangc rui nang hu khou, nang ruh khou suaihiamlou diu, khatni gaeklou diu. Ravguangc rui kazauh pan nang ruh khou galou diu, khatni nang khou chuzaenghmei tiilou diu. Amen. He, the. Da thu mata khat aniu igum kailou thei lungning khou kalumlou pu tho. Ai khwan patna kalumlou puni he. Kaikhunc khang, puipu khang kage naimei, puipu ni pum gayna rih gay khang ge nai e. Kage naimei guay, kailung tham mak kummei kapu kapouc guay khang, kata zianmei Delhi khou bammei guay khang kalumlou khou twmei guayna kariakmei tuang the. Ai khwan patna kalumlou puni the. Thuanc ku the, kaipouc ringhmei Ravguangc, nang rui zianlouna asei hei aniu tingmik gaymei na tow bam the. Asei kum tingkum khou oja Dizianlung khatni swna lu kanei kaikhunc swna, ngana kaneimei swna nang tuang ringhmei tuang kaipat laa tow the. Kazay lu, Ilona ni twna gayna bam the. Nang tuang ringhmei tuang kaipat kaneimei swna laa tow bammei khou thuanc ku the twna nang tuang nthanmei tuang ravkai khou phungclou bam bo e. Kaipouc, nang ta dai ni thuanc ku e. Nang rui nzianlou bammei kaikhunc puipu swmei hei ravchaptatmei kaikhunc khatni kapu kapouc guay tuang suaihiam laa towmei tuang kaikhunc swna mi tuang aniu sakhi tow cham the, thuanc ku the. Asei thu mi tuang pouc gaymei ti kazanc ti hei nungsi Penrongdi Panmei ti hei nang khou dedicate swlou bi tuang the. Nang rui talou biumei kage naimei, nang rui kakhang damcloumei tuang purpose tei lungcdauh thaymeipu sw kan diu. Simei azuh hei ariu puni di the, mi tuang kandih hei phuam the, puandui si the, lana rui thungc gay the, paap rui patnimei tuang kandih di the. Guan sini khou ta ringc ngammeipu swna, gaymei ta thu gay e, simei ta thu simei e twna khanglang thaymeipu swna, Ravguangc zanc khou kapuipu ta piumei swna, latpiumei swna daic thau kaniw khang asei phuamlingmei guay rui na nang khou suaihiam nei karuai ta bi tuang the. Mi na tei nang khou silou de re, kakhang gay naimei guay tei nang rui tiilou pu tho. Pum gay rui gayna daic thaumei sw diu, Ravguangc ta nzianmei swna daic thau kan diu, kapui kapu ta nzianmei swna daic thau kan diu, phuamling khang, society khang, kandih daihmei khang meic gaymeipu swna, tamzan thaymeipu, meic gaymeipu swna daic thau kan diu twmei aniu tuang nang zanc khou suaihiam nei lou dat bi tuang the. Thuanc ku the, Kaipouc Jisu, nang rui tiiloumei tuang kaipat tei nang tuang nthanmei kai khou phungclou bammei hei aniu how gay khang taanc bam thu ram mak ge. Nang tuang suaihiam ta thuanc ku changna khatni nang rui talou dat nimei khang ta lani changna phungc bam tuang the. Kang pum gay rui gay khang kalun kasa gayna daic thaumei na sw kan diu tho twmei aniu tuang ravsuai ta nang khou phaylou bi tuang the. Kaipouc nang tuang suaihiam gaymei tei kaina khou tiilou di tho, kaina gaymei swna daic thau kan diu, pumtuan gaymei swna daic thau kan diu twmei nang bam swlou bi tuang the. Kalun kasa gayna damcloumei hei ringhmei Ravguangc nang e, nang lun rui na damcloumei hei nang tuang kaipat the twmei thuanc ku cham aniu ganv gayna tuang nunc the. Nang khou mi na aniu kaina hei nang khou dedicate swlou dat bi tuang the. Hei tu kumna kapui kapu sw bammei hei kaniw ram khou lungh zaeng khou rui na sandui talan khang office tana bammei baihbaihmei azuh taanv duan hei mpeyna nai the. Pum gay khang gay nai the. Pum gayna rih gaymei, duan gaymei tiilou o. Nang ta nzianmei nowpu nei tei tisw tat talou pu o twmei tuang the. Kandih ram khou Ravguangc ganv khou lungpuam zauczihmei azuh nai nuh e. Hei guay khou tei nang zanc khou niamh key thayna lungc chui tat tan bammei, taw gayna lungc bammei kum mi kai ganv nei khou nang tuang suaihiam gaymei tiilou tho. Pu swna bammei tuang gari thou rui na office tana bammei, pui rui na zaucna bammei kaguay khou nang bak swlou tuang the. Hei na makmei kailuang thangc bam kummei chana puna guay, kaniw poupei guay, rangruaimei guay, kailuang thangc bammei, Delhi khou bammei azuh ni nai the. Khou tei rui bu dana sei ravkai khou khatnamei tuang member swna bammei phuamlingmei guay rui ni saki sw tow cham the. Mi nang tuang zauzian the, aniu tow cham the. Tuang zauzian gaymei ngana khou, kaikhunc khou, kachai luilouna khou duan gaymei, gaymei swna lungc thau kaniw khang nang zanc khou mathiu rui na neihla na huayney chammei tuang ravsuai hymdauhlou pu tho. Hallelujah. Kummei ki maansei swmei aniu rui kalum sini, aniu rui kalum tang thay makmei, aniu rui ning pat thay makmei azuh ni na bam kan de. Kaikhunc kage naimei guay ta tuang suaihiam gaymei tiilou pu tho twna nang the. Hu duan lungc khou tanmei tuang duan kaguay khou, ngana khou na tuang suaihiam gaymei tiilou khang, puipu rui taanmei tuang thau guay ta taanc sina taanc ngam khang nang rui sianlou pu tho twna hei guay hei thuanc kuna aniu ta nzianmei kaipouc Nazareth pu Jisu Khrista zanc khou thuanc kuna nei bi tuang the. Amen. Gay the, pastor rui na, ngasana khang huayney suina huayneyloumei karuh khou ni, suaihiam ta latowmei sw di thu. Aniu guay tuang program mathang ta kai ta khang sw di khou. Bible palou nimei Lu Kungliangliu Gangmei kamei rui na, palou ni thu, mei ta luai kani the, ai thau ding dam sini, aniu guay tuang pastor kamei rui na, pi tuang bam hei guang sinlou dam sw ni thu. Meic guayna rui zauc chamlou khang Reymei Korinth 1 tuang 18 khou ruina 24 nganv. Katuang latdyn swmei Ravguangc ningting. Kalam thu cross tuang lat hei maan bammei nunc khang thu kabah makpui lat re. Tiki Ravguangc rui katlou bammei aniu khang thu mi hei Ravguangc tuang pumtan e. Ningtingmei tuang ningting ai rui swmaanlou puni, ntakmei nunc tuang tak tei nsa tiswlou puni twna hylouna nai e. Kummei thei ningtingmei tabui thangc tha, riakdanv dinhpouc tabui thangc tha, mi kandih tuang latsa thaymei nunc tabui thangc tha, mi mbaanv tuang ningting thu mpangmei de twmei Ravguangc rui lyanlou the. Kalam thu Ravguangc rui katuang ningting khou mbaanv tuang ningting rui Ravguangc kata thay khang swlou mak ge. Mi phaan tei mpangmei lat de twna sa bammei, aniu rui dinc bammei latcham paan hei rui lwmmei guay ta katlou khang Ravguangc rui ningmei e. Lwmmei khang Jihudimei rui sw nchianmei taanv khou nganglou e. Greekmei rui ningting khou nganglou e. Tiki aniu thu Jihudimei nunc khang pheysui bam khatni Zentelmei khang mpangmei lat swmei cross khou thaengluaimei Khrista cham dinc e. Tiki Ravguangc rui kawloumei nunc khang thu Jihudimei khang ni, Greekmei nunc khang ni, Khrista hei Ravguangc tuang pumtan khatni Ravguangc tuang ningting e. Reymei Korinthmei 1 tuang 18 khou ruina 24 nganv chuloumei kathuic khou Ravguangc tuang suaihiam daina tiiloumei sw kandiu. Ngai the, thuanc ku the. Bible pa chuyna kana ruina palou kan the. Sei thu aniu projector kauh thu kaplou khe. Mei tuang Bible tei phung phay palou di khang kariatmei tuang the. Reymei Korinth 18 khou ruina tambu khat kaguayna ta cover sw khang sw puni, ki verse kaguayna ta thu pa lak khe. Aniu lu gaymei swan the, lum chammei ganv ni la the. Ravguangc zanc khou ngana kagutloumei tuang kaganv ni laa tow the. Taw ta matat khat Bible kathaymei tuang kaganv laa tow tamei khang ta aniu Ravguangc ta thuanc ku bam khou. Sei tuang latdyn khang swna, kairuang lat khou Ravguangc ningting twna hylou the. God's wisdom of God hamei the Ravguangc ningting. Ki asei tuang latdyn swna aniu matat khat point, kabang lat, sub point kaneina khou dim khang e. Latdyn swna aniu thaylou khang the message of the cross, or the words of the cross, or the message. Cross tuang message tiimei tei takumhmei cho twmei tei mei bang khou kathay khou tu tuang the, the message of the cross. Mei tuang verse 18 khou ruina 31st phou palou, pa kei bi ganv khou ta tabui tuang how bo bi ganv khou verse 18 khou tu ruina ramh guayna la khang the. Verse 18, kalam thu cross tuang lat hei maan bammei nunc khang thu kabah makpui lat re. Tiki Ravguangc rui kanlou bammei aniu khang thu mi hei Ravguangc tuang pumtan e. Kairuang lat khou hylou kan the. English khou foolish twna sa the. Kairuang lat khou pangmei tini sa e. Na khou ruina kabah makmei lat re twna sa e. The cross, the message of the cross. Cross sa bi ganv khou aniu Christianmei guay tabui lungning parey bo. Mi thanzauh khou. Ramh khat talou bi ganv khou. Train dungc ta bi ganv khou. South India thang especially train taluan bi ganv khou. Kerala tuang, Kerala hei aniu how e. Coastal area swna. Kerala state hei kadum ram mak ge, kazuan twmei thu. Train dungc kai bi ganv khou. Time to, kabam kabam khou ravkai how e, cross how e. Mei thei sei aniu Delhi ta bi ganv khou ni cross how e. Tabui pui how e, aniu lungning khou tabui pat bo. Cross how e tha. Mak ge tha aniu Christianmei ram mak sini, ravchapbaihmei guay ni cross how e tha. Takumhmei tuang lungning pat bam tu ni. Cross akhat bai de, kumna hostel tuang twna plus symbol ni, additional tuang how e. Aniu khang reymei khou. Cross how bi ganv khou. Tabui lungning pat bo twmei thalou nimei tuang e. Asei aniu tuang latdyn swna the message of the cross. Cross lat sa thay mak ki kamana nai bam tuang ni ki, kumhmei tuang message ti ngamna. Cross ruina. Aniu lungning khou tabui pat bo. Aniu lungning khou cross how bi ganv patmei thu, oh, mei tei thu church the, mei tei thu chapel the, mei tei thu Christianmei kai the, hei tei thu Christianmei pui the, nang cross lei bammei the twmei aniu khou lungning khou nai e. Christianmei pu ram mak sini cross lei bammei ni nai de ni. Christianmei pu ram mak sini tattoo khou cross nai bammei ni nai bam khang de. Tattoo tu encourage sw mak khe tiki. Ke thu, cross khat sw bi ganv khou, that signifies or that gives the simple message. Hei ta Christianmei the ta aniu laalou khou e. Hei ta la ni twna sa mak ge. Tiki aniu cross how bi ganv khou, kum aniu lungning khou pat e tuang e. Ki thu, cross hei thu siliangmei tuang Rommei khang swna symbol akhat in si, zianmei guay. The cruel, siliangmei tuang punishment khou, Rommei tuang culture khou, kaihowmei, lungcma lungcmaumei, paap thukna tatmei guay ta swluaimei bammei na cross ha. Gaymei ra mak khe, cross ha bi ganv khou. Aniu thu lungclou mak khe. Rom khou ni tatlou mak khe. Ke thu, Rommei khang swna cross khou thei kanimei maansei ti hei siliangmei, mercy nai dat lak nimei, katuang paap tei kuaklou dat khang, mei thei, jail bammei guay khou bail tii dat khang, mei thei grace period nai dat khang, mercy kummei nai dat khang mak khe. Cruel death punishment thei nimei bam tei cross khou thei khang the. Rommei khang thu. Ki aniu khang thu, mei ta aniu khang mata khat malou e na. Cross na gaymei tuang lungning kha aniu laalou the. Kummei zaeng rui na sei hei, mei tuang lam khou mata khat dim khou tu tuang the. Paul rui hei bammei kaguayna ta palak khe. Cover tu sw khang sw khou chapter khat hei aniu Corinthian tuang book hei aniu series mei ta kei bam tuang de. Aseina mei tuang message salou tu gay pung na pick sw tuang mak khe. Mta gut bam puni sei chapter 1 hei luai khang the. Verse 18 through 31. The message of the cross. Cross tuang message hei tabui nai bo, reymei kha. It is, the message of the cross is foolish to those who headed for destruction. Laalou zihmei guay ta thu, laalou zihmei guay khang thu, Christian sw zihmei guay khang thu, Khrista ta laalou zihmei guay khang thu, mi hei foolish, pangmei tuang latsa, kaba makmei tuang de twmei hei cross na, cross tuang message na lian e tw e. Kaniw thu, New Living Translation khou sa e, foolish to those who headed or headed for destruction. Destruction mi tu maan kanimei kha, mei tuang sub point khou khat kadim khou kaneimei kha, the message of the cross is the power of God for people who are being saved. Ai thu, Kaipouc Khrista ta Ravguangc ni thena laalouna thay kamei guay khang thu mi hei Ravguangc tuang pumtan the twmei khou nganglou e tw tuang e cross hei. Mei kanei khou sei dim khou tw tuang the. Mi tuang hei Paul rui na kum hi tuang ta pat ta khou, Paul chapter 1 tuang verse khat rui na ruh sanei nganv khou tei, Corinth khou katuakmei pat bam the, Corinth khou problem pat bam the, leadership issue kanei bam the twmei hei na kanei tei sa rey kan e. Asei twmei tuang ram cross tuang lam kum sa kei ta tuang. He continue. Church khou lungning gaeng swmei nai khou rui, leadership tuang issue nai khou rui, pride khatni arrogant nai khou rui pat bammei tuang luan khou ta mi tei hi kei ta tuang e na. Mi ta nai nuh mak ge, mi ta nai kani tei thu, cross hei Kaipouc Khrista rui na thei rana ringcthau dat kummei hei nangniw khang kaba makmei nai puni. Kummei zaeng rui na, wise and foolish, weak and strong, influential and lonely, mei tuang lam khou phungc patna sei tuang passage hi ta tuang e twmei how tuang the. Kum ta thu, ravkai Christian hei gahak nai bam the bam sin thu, Kaipouc Khrista khou laalou zih kani ta thu, number one khou foolish pang ta bam the. Laaloumei guay ta thu, cross signifies the power of God. Rommei khang siakmei tuang bam sini, niw Khrista crucify, Christ crucify, khatni Kaipouc Khrista rui thei ringcthaumei tuang laaloumei guay ta thu mi hei ringh bam phangmei bam, mei khou ta taloumei khou rui na ai hei thuakloumei bam e twmei tei, laa bam e twmei tei ni dim khang the. Gay the. Kandihmei guay rui na, asei niw chamna bammei, dincna bammei, ravkai kasw bammei guay hei Khrista ta ignore swmei guay, thayna thayna laalou zihmei guay khang thu, aniu Christianmei guay ni foolish tuang group khou, foolish tuang crowd khou npangmei tuang kumna kaniw hei zauclou bam e tw. Mi hei aniu accept sw ngam pan da. Nangniw thu kahak the ravkai ta bam tuang. Ki baihmei guay khang thu aniu hei pangmei tuang group kumna, kabahmei tuang group kumna ta bam bam tuang the tw e. Kandihmei tuang, at least in the eyes of the world, aniu tuang tana bammei guay hei is foolish. Hei tu kumna Paul ganv khou ni, kaganv kaganv khou, heikumhmei tuang kum sa khou cho, kage naimei information thei nai bam kan de tw tuang e. Paul ganv khou ni, they have all sorts of wonderful techniques to make its message more acceptable. Wisdom, eloquent intelligence, heikumhmei guay hei nai bam kan de tw tuang e. Lwmloulou tho, Kaipouc Khrista theiclouna ringcthauloumei pu lwmloulou tho. Mei ta nangniw nai bi ganv khou, nangniw khou gaeng swmei na mak puni, divide puni bammei hei mak puni, ai de twna mukna bammei guay nangniw niap kei puni mei tuang lam khou sa tuang e ta. Mei ta mak kani ta thu, aniu hei pangmei tuang group khou bam puni. Kummei zaeng khou na, heikumhmei tuang, hei ta thu gay e, hei ta thu simei e twmei tuang sa kamei hei Paul ganv khou ni kaniw mobile mak ge. Ramh khat khat mak e ki thu, kaniw ganv khou thu ganv khat rui na, herald ganv khat ra kau pat bi ganv khou king rim twmei tuang ganv bam kan de. Chu nimei khang thu message chu kan di the tiki laalou zih bam tina de tuang e. Hei tu kumna taw ganv khou thu aniu khou padik nai the. Media, America thu lathuan pakmei ta taw khwang makhai lung khou aniu thay the. Taw ganv khou ni, Paul ganv khou le aniu bai thuy mak ge. Yes, development khou thu, IT zuk khou thu bai tap tap the. Tiki thu Paul ganv khou warning swna salou kamei tuang latkaeng tei rui sei aniu khou bai thuy mak ge. Aniu khou mobile nai e, television nai e, newspaper nai e, kazat zat music nai e tiki thu, chulou zihmei khang khou thu, Paul ganv khou chulou zihmei maansei de. Taw ganv khou ni aniu khou nai bam kan de. Mi khaklanglou khou kanei kanei ta khaklang kei khang the. Paul rui na kazaeng thu, maansei group khou wise nai e, foolish nai e, strong nai e, weak nai e, ningting phaymei nai e, humble swmei na pang phaymei nai e. Mi tuang khou tei khaklang ni hei zaeng khou na seimei hei zauh khang the. Kummei ganv khou, Paul ganv khou tei ni ningtingmei, takmei nai kan de, tiki thu church na, Christianmei tuang group swna tagutmei hei, it is something that stuck. Ramh khat khou tina stumbling block, niw sa kei puni Jewsmei khang ni. Mei ta church nai bammei hei mei tuang puat akhat kum gut bam tuang the tu e. Kum tabui zaeng khou na, verse 18 khou hymei ta, cross tuang pary tei, Khrista rui theiloumei tuang pary tei thu chu the tiki thu, laalou zihmei khang thu kabah makpui lat re. Tiki Khrista ta laaloumei guay khang thu, mi hei thu, ata kanloumeipu bam, ata ringh bam tiiloumei bam, Ravguangc pumtan naimei bam e twna laalou the. Verse 19, ningtingmei nunc tuang ningting ai rui sw malou puni, ntakmei nunc tuang ntakmei tei nsa ti swlou puni twna hylouna nai e. Isaiah tuang quote sw tuang e Paul rui na. Paul ganv khou tei ningtingmei padik nai the. Khrista tuang cham khou peyna dinc the, laalou zih tuang. Ai de twna pride swna bammei, heikumhmei guay tei Isaiah khou tuang tei Paul rui na quote sw tuang e na. Ningtingmei, nang asan bam nina cho? Nang tuang tak ningtingmei guay ta sw malou puni tw e Paul rui na hymei khou, Isaiah ta quote sw tuang e. Neih khat nai aniu Men Society tuang Bible study review khou Friday nungc tei, James chapter 1 verse 19 khou aniu study sw e. Be quick to hear, quick to listen, and slow to speak. Mei tuang ram mata khat dimmei na. Khou tei, aniu associate pastor na explain swlou tamei khat nai na. Quick to listen and slow to speak twmei hei, brrr, samei ta ra makmei, king suina king o, kage naimei guay tei reason swna sa pat danmei tei sa dat ramei tuang. Thukmei kai bi ganv Ravguangc lat khou bam tuangmei ta, Ravguangc lat hei king ni mak tuang, listen sw ni mak tuang, kabam kazi thay makna phu bammei, kummei tuang maansei ningting guay tei, sei sa bam kumna laganlou dat puni tw ni. Niw ping mak da, nang ai ningting hak the bam nuh e. Ki thu king thay o. Know how to listen. Know how to listen quickly and slow to speak. Mei ta ai thay makna kandih tuang ningting khou nganglou sw bammei thei, nang khou, akhou naimei tuang ningting tei Ravguangc rui na tii malou dat nuh de. Sei tuang hei comparison swna kai puni the. Kummei tuang deina khat aniu patou dim patmei tuang ganv khou nailou the. Kumna thu Paul ganv khou in ancient Corinth, people, church tuang ministry hei pangmei swna zauclou thena si. Kabah makmei tuang swna zauclou thena. Hei tu kumna asei aniu ganv khou ni, laalou zihmei guay khang thu, Christian tuang ram gay ta thay sini laalou zihmei guay khang thu, kaniw hei aniu Christian group ta ti hei pangmei, foolish group akhat, Khrista thei lairuaimei guay the twna tat bammei group akhat kumna aniu ta zauclou bam tuang de twmei hei aniu thaylou khou. Khou hei kalam nai tina the. Pakei bi ganv khou how the. Kum e thei, ningtingmei tei tabui thangc tha, riakdanv tei tabui thangc cho, mi kandih tuang latsa thaymei nunc tei tabui thangc tha, mi mbaanv tuang ningting thu mpangmei de twna Ravguangc rui na lyanlou de. Ravguangc hei ramh thaymeipu ramhmei na thay ngam de na. Ki thu maansei ai swmei rui na ai thena sw bammei, sa bammei sa na de. Kalam thu, 21 khou ta, kalam thu Ravguangc rui katuang ningting khou mbaanv tuang ningting rui Ravguangc kata thay khang swlou mak ge. Mi phaan tei mpangmei lat de twna bammei, aniu rui dinc bammei latcham paan rui lwmmei guay ta kalou khang Ravguangc rui ningmei e. 22. Lwm khang Jihudimei ruina sw nsinmei taanv khou nganglou e, Greekmei ruina ningting khou nganglou e, pat the taw tho. Jihudimei guay thu, Ravguangc Old Testament khou tei zaatmei baihmei guay ruina guangc naina swna lungc guang the. Jihudimei guay ni guangc hei thena, kaniw khang Ravguangc tuang program thu kaniw khang guangc kage mak khe, Ravguangc kamei hei guangc di the bam tuang de. Ki Jihudimei guay, Israelmei guay ruina guangc nei bi ganv khou tei, amu Samuel khou dun hei bi ganv khou tei, Ravguangc hei thay ngam parimei Ravguangc de, ki Ravguangc hei mata khat mang mang bam kan e twmei aniu pa pat e. Kazaeng thu ai kaniw tuang Ravguangc di tiki, why then do they need another God? Zaat baihmei, Gentilemei, hei ganv khou tei Palestinemei baihmei guay thu guangc naina lungc the. Amoritesmei, baihmei, Hittitesmei kaniw guay hei Israelmei ni guangc nei tuang. Amu Samuel khou tei kum twna gay the twna Saul, David mathangc mathangc swna guangc swna lungc guang the. Kaniw hei kum bo bi ganv kaniw ta bang swna rayna tabui latpiu mak bi ganv khou, latpiu ta Ravguangc rui kaniw ta katlou de. Latpiu mak bi ganv khou, kaniw ta ray kasi bammei tei kaniw nungai mak khe, pian mak khe, ryanra the. Kum twna aniu khou ni guangc tiilou o. Aniu khang kaigay khou lungc bammei guay ta athung nana guangc naina rih tawna rih ngamna lungc ni twmei tuang concept khou na, Ravguangc ta ganvlouna second khou gay the twna guangc tiilou the. Guangc Saul khou ni tiilou the, guangc David tiilou the. Kum sw bo, physical king, kaniw mik rui howmei guangc swna kaniw lungc guang the. Rih khou ni daw the, ngam guang the. Mei ta kumna sei, Kaipu Khrista puang guangmei ganv khou ni, Messiah hei guang puni the twna tingkum phay padeih bu guangc makna lungc guang tuang ni the. After the silent period for more than 400 years, Kaipu Jisu guang pualou the. Prophecy rui dincloumei guay ta fulfill sw nina guang tuang ni the. Messiah guang pualmeipu hei guangc swna kandihmei guay, Rommei kaniw ta tax lan ryanrana sw bammei guay ta athungna rih ngammei guangc sw puni the twna kaniw lung gay bam tuang. Ki Kaipu Khrista thu humble king, rih sw makmei, bui baeng sin makmeipu swna guang pualou thi si. Kumdih ganv khou thu Israelmei guay, Jihudimei guay na mei ta laalou ni mak tuang. Gospel khou ni how the. The Jews look for a sign and miracle. Kaniw thu guangc swna Kaipu Khrista Messiah kiu ngamna samna guang lana, Rommei ta ni, baihbaihmei ta ni athung lana, dawna swnameipu kummei guangc ta kahaw tuang. Mei ta na mak ge, miracle taanc thaymei, lat sa chuimei, signs and wonder perform sw thaymei, kapeyna kazauh de, guangc swna ngam sammei ta na mak ge. The Jews look for signs and miracles and wonders, at the same time, a powerful king. Rommei ta, mei ta baihbaihmei ta athungna rih sw ngammeipu ta zauh tuang. Hei guay ta Jihudimei tu mak khe ni si Kaipu Khrista khou. Messiah the nu sa bammei tiki. Kum ta tu hei kummeipu ta aniu Ravguangc na kum la nina, Jihudimei guaymei ta kakhan tuang. Greekmei kasa tu khou, Greekmei ni ningtingmei the, Sophia, wisdom phu bammei group the. Khoutei cross khou theilou kanmei, paap dai liangmei, kalun, kapaap dai liangmei, kapaap nai liangmei, si liangmeipu tu cross thei tuang the. Heikumhmeipu tu ku ra the nang kum rum chu tuang the. Rommei tuang khang khatni Gentilemei guay khang kanei nai the ni khou ta. Jihudimei guay khang ni nuh mak khe, Kaipu Khrista qualify sw mak khe. Miracle, signs and wonder kum kasaek swlou the, ke Messiah ta thu kamei rih ngam nina tiki kumna rih ngammei phaan kumna thei tuang. Heikumhmeipu ta aniu Ravguangc kumna sw nina, Jihudimei. Greekmeipu khou ni, cross khou theiloumei simeipu cross theilou kummei tu thu aniu ra thena kum lwm nina ta tuang di se. Mei ta nuh mak khe. Kummei tiki pakei bi ganv khou, 23 tiki, aniu thu Jihudimei nunc khang pheysui bam khatni Gentilemei khang mpangmei lat swmei cross khou thaengluai kanmei Khrista cham di ne. Nang aniu thu twmei thu aniu Jihudimei ni hamh mak, Greek khou lung bammei Rommei ni hamh mak, pharak tamei group aniu ha. Ke thu aniu ni Greek, Gentilemei group khou thu the. Greekmei kumna ni aniu ningting mak. Jihudimei nunc kumna ni aniu kariak latdanv khou tatmei nunc hamh mak. Aniu khang gaymei tuang chaeng khat thu nai tuang. Mei khou thu tabui, Khrista thei nana ringcthau dat kan the twmei pangmei tuang group swna consider sw bam sini, Mei khou ta lwmna bammei guay khang thu, tw tuang the. Tiki Ravguangc, 24, tiki Ravguangc rui kawloumei nunc khang thu, Jihudimei nunc khang ni, Greekmei khang ni, Khrista hei Ravguangc pumtan khatni Ravguangc tuang ningting e twna laalou bammei group khou aniu bam the. Kalam thu Ravguangc tuang mpangmei tei maansei tuang ningting suang ningting e, khatni Ravguangc tuang suanmei tei maansei tuang pumtan suang tan e. Mi khou tei sei nganglou khou, khala ta aniu sa kan the. Khrista theilouna ringcthau dat kan the twmei hei, Jihudimei nunc khou ni laa kan de, meic gaydou thu, ki meic gaydou thu laa mak khe si. Kamei hei Messiah ra mak ge, Messiah guang puni ni khwan bam tuang de. Second coming khou Messiah guang nimei ta, bui baeng sina na, meic simei guay ta athungna dawmei, kaidouna rih swnmeipu ta kaniw khwan tuang. Mei ta thu aniu sw nuh mak khe. Romei kumna, Greekmei nunc kumna aniu ningting ni mak khe. Aniu khou pride sw khang tabui nai bo, lam nai thuy mak khe. Simple, aniu khang gaymei thu, o, pakmei tuang pari tei aniu chu the. Kummei zaeng khou rui na, ai thu ramh baih sw dat khang ni mak khe. Atuang kai nganvmei tuang low level khou Kaipouc Khrista Ravguangc ni the ning ngangloumei na di the. Greekmei nunc kumna aniu muk bammei tha, Greekmei nunc kumna ni ningting thay mak, intellectual ni sw mak. Kaipouc Khrista tuang zauzian kiu khatni ringh bam kiu ningtingmei guay khou na tii kani ta thu aniu thu laatow ngam ni tw mak. Lungcgaymei guay na rui liu kani ti the, Americameipu na rui, Europemeipu na rui, ningtingmei guay, Greekmei guay na rui. Ki thu hei twna mak khe ni si zanmei guay. The message of the cross is foolish to those people who headed for destruction. Laalou zihmei guay thu foolish ti tu e. But the message of cross is power of God to those people who are being saved. O, mei ta thu kum de twna thayna laaloumei guay khang thu, o, Ravguangc tuang pumtan the, ai ringh bam phamei bam khou the twmei ta nganglou e. Kara tu cross tuang lam ta sa kan the. Cross akhou thaeng bammei tu swna, kai khou, akai khou ni cross nai de, khat zianna tiiloumei nunc nai de. Aniu rap guay symbol sw kan cross khat khat tu lou the. Hei tuang kaba ta, cross particular thing hun, thing bang ta na mak ge ti tuang e. Mei ta how bi ganv khou aniu lungc khou Kaipouc Khrista rui taloumei tei aniu lungc khou pak khang de. How gay khou na mak ge ti tuang e. Cross lei bammei zat kani aniu how e. Rey sin nunclou dat ta makna, machu sin how dat mak rey bammei zat ni nai de ni. Colour diak ri rimei ni nai, kazat zat how e. Kaniw ta si sa mak ge, gay de sw bam kan diu. Na khat khat tu tham thalou di twna. San san kai rana rey karak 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 rang media khou ni pei peyna how e. Mei rey bammei tu rui na kalungning khou gut mak ge ta tha, mei tu rui na kalung ngam mak ge. Kum tu thu gay the. Khrista ta laalou zi ni, laalou ni ne, kum sa e. We all live in the shadow of Christ crucified, whether we follow Christ or not. Mei hei, kaigaymeipu, mei thei, aniu country baihmei guay, Khrista laalou zihmei guay ni mei tuang suaihiam zauzian thu nai bam tuang. Khrista ta laalou ni, laalou mak ni, Khrista thei rana, cross khou thei rana ringcthau dat kamei tuang tang khou, patlou kamei tuang khou tei aniu lungc bam tuang de sa e. Kazaeng thu, that profoundly shaped in moral, culture and spiritual landscape sa tuang se, kandihmei guay khou. Kandihmei guay thu thay mak khe a. Kata laalou zi twmei thu. Ki thu, Kaipouc Khrista theina ringcthau datmei tang thei, thiammei tuangmei rui ngamlou the. Thiammeipu ramh sw dat khang mak khe, laalou zi bam tina di the. Akhang talou tuang e twmei ta laalou zi bam tina the, tuang the. Ndu thu gay the, lui kai zay puni the. Many Jews consider the good news of Jesus Christ to be foolish. Kha thang the, kazaeng thu kana Messiah ta kaniw khwanna bammei tei kaniw ninglan the. David kumna kaniw ta, Kaipouc Khrista rui talou mak khe, kaganv khwan thay mak khe. Kumna Greekmei guay rui na, sa kumna kaniw ningting phumei ta re, cross khou Kaipouc Khrista taloumei ta re kadat the. Criminal pu ta kum saviour de twna, ata kaloumeipu de twna kum ai lwm nina cho. Greekmei khang khat si nuh mak khe. Because he was executed as a criminal, and how could a criminal be a saviour? Cross khou theiloumei tu criminal tiki, heikummeipu ta Ravguangc thena nang ai karum bam nina cho, twmei tuang kaniw kakhan the. Hei tu kumna Greekmei guay ni kakhan the. They consider the gospel as foolish. They do not believe in bodily resurrection. They did not see in Jesus the powerful characteristic of their, kaniw tuang rav kazat zat tuang de compare sw ganv khou nuh mak khe. To them, that was defeat, not the victory. Kandihmei thaumei khala tuang sub point kanei khou tei cross tuang message tei hei kaniw khang khat reason sw ngam mak khe, meaning pat mak khe. Hei tu kumna, the good news of Jesus still sounds foolish to many, even today. Our society worship power. Our society worship influential. Our society worship in wealth. Aniu kandih khou mak tu ram mak e. Ki Kaipouc Khrista came as a humble, poor servant, and he's offer his kingdom those who have faith in him. Kandihmei riak khou kha sa kan the, aniu Bible study khou ni, lungcgaymeipu ta nap kaw khang thu siu e. Kaw ni kawlou ni e. Lungcsi mhaimei, kaigaymeipu khang ganv saeng thu kung. In return khou lung khat phang nimei khang ta. Kummei zaeng khou na hei guay hei, Kaipouc Khrista rui na thu, niamhmeipu swna guang the, Messiah the tw thu guang the tiki, Jewsmei rui lwmmei khou tei guang tang mak khe. Greekmei rui lwmmei khou tei criminal ta kum Ravguangc ni the, kalummeipu swna aniu kalum ni cho twmei hei nai the. Mi hei sei kandih ram khou ni mak tu ram khe nai bam e. Paul ganv khou tuang media khou kaulou kummei tei rui ataw rui bu thuy kei thuymei tuang mak ge. Aniu khou gaymei cham pak gay bi ganv khou aniu 27 khou ta how puni the. Tiki, ningtingmei nunc ta tiizaklou khang Ravguangc rui mbaanv mikzau khou mpangmei nunc ta kapahlou the. Khatni tanmei nunc ta tiizaklou khang mbaanv mikzau khou suanmei nunc ta kapahlou the. Ravguangc tuang program khou ni kung hak de. Kandih khou ningtingmei padik azuh nai the, ningtingmei guay ta si ta sa mak ge. Ki mei pang khou tei daihriu swmei, gaeng swmei nai gay tina, pride swmei nai gay tina, pangmeipu ta, ramh thay makmeipu ta kawlou the tw tuang the. The weak are chosen. God deliberately chooses what is foolish, weak and lowly and despised to shame the strong and the wise. Kummei zaeng khou na, 31 mathang thang pak kei bi ganv khou, lwmloumei guay ni ai gaymei the twna boast sw riu twna sa dat the Paul rui na. 30, 31 ta pak kei bi ganv khou luailou khou. Tiki, Ravguangc rui nangniw Khrista Jisu khou tii kariulou the. Kumna Khrista hei aniu khang ningting the. Kapaan rui aniu ta ravchaptatmei tiswlou the. Nthanmei tiswlou the. Khatni aniu ta thuaklou the. 31. Hei zaeng rui, hylou bammei kumcna, thow puni gaeng sw ni e the. Poubauhmei rui talou kanmei khang tei rui gaeng sw ni nai e. Gaeng swmei twmei khou hylou the, sw bam tina. Nangniw sw ni ta tho, tuang the Paul rui na. Gaeng swmei thu gay twna sa mak ge. Nangniw rui gaeng sw ni ta tho. Nang tuang wealth khou, ai rui success swmei khou ta gaeng sw riu. Ki Kaipouc Khrista rui taloumei, nang kakhou simple, nang khang ramh kasin, nang rui ramh kasin phungc mak khou sini kakhou lwmlou rap bi ganv khou, nang khang gaymei ringh bam latowmei ta kum. Mei ta latowmei khou ta nang gaeng sw do, tuang de. Sei, drone nungc kadaw nungc ta luai the ke, mobile han pat bi ganv khou. Ai ni di the, nang ni di the, lungning nang bam khang e. UPSC exam declare. Manipur, Assam, Nagaland, Nagamei kasing kazauh mak khe. Kumna, kum tina, latrik pa bam bam the ni. Delhi khou coaching azuh la bammei guay khou, exam kasing tha pat thay mak khe ni. Nang khat ta aniu critic sung tu khamna ta de. Kalumlou bam e, gay the. Kumna pat mak tua. Akai state Manipur na sing ganv pung charuk pat ki. Aniu zaymei tu how mak khe ne. Pi khwan khang nai. Latrik pa ra mak the ni. Gay the. Pakmei guay ta ni thuanc kulou khou. Pat mak bammei khang ni aniu lung gay bam na e. Ravguangc rui na suaihiamlou ta patmei ganv nai da puni. Achai aniu church khou ni exam tha bammei padik nai. Pat bam de, progress gay bam de. Thuanc ku bam khou, sei aniu pang khou ni bam e. Prelims clear swmei guay zu nai de. Pat puni de. Aniu thaylou khou. Exam tha khang rui, aniu success guay tuang pri chu e. I skip all the family events, this, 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 eating time, this, na kum how kum success tuang e, very good. Ravkai guang nang khe, exam tha khang rui aniu church sa mak ge. Nang ravkai guang the nang tuang study timing kabiu puni the. Aniu sa mak ge. Guang do, ravkai guang do, kalum khou, neihla khou. Ravguangc ta phu rey nina de. Matthew chapter 6 verse 33. Ravguangc ta phu phu bam khou ravkai tat bam khou rui na ringcpam ganv mak khe exam fail. Sa bam nung e. Zaeng khou. Success sw kumei hei kabang foundation ta gayna sw kumei gay ni. Ravkai ku mak sini atuang ningting khou ai nganglou nina de, worldly wisdom khou, Greekmei kumna. Worldly wisdom khou ai nganglouna ai sw kani de. Exam pat bam nuh de, katuan zauc khou. Officer azuh khou guay. IAS tha patna, meic daihmei azuh swna, tingkum kha syan taanv taanv mak khou rui na, bribery tuang khou rui na nim kamei azuh how e. Syan khou buaplou kamei. Sei pat ung bam kandi. Ravkai guang khou, kalum khou. Kandih tuang khou ta gaeng swna nganglou ri khou ta tuang the. Taram gay khou ta nganglou rana, ai taanmei ta taanmei ganv khou, nianmei bam nuh e. Exam khou ni pat da gay pung e. Aniu kandihmei guay. Aniu kaimaimei nunc ta officer ni kage nai, zaylou khang, dinclou khang. Mei khang ta aniu kalum bam khou ta tuang the. Khou ta Paul rui sa the. Khamhmei khou. Nangniw khou division kum pat bam tuang. Church khou cham makmei kum pat bam tuang. Paul rui na mei chapter 1 hei luai puni the. Corinthian khou division pat bammei tabui zaeng khou rui. Pary ta sakei, sakei bi ganv khou. Nangniw rui gaeng sw bammei, boss sw bammei ta. Aringh bam phang the. Cross khou rui na theicloumeipu ta ai latow thena, neihlamei ta rui na, biuhmei sw tho. Nang tuang ram thay khou, Greekmei tuang ram thay khou, nganglouna, worldly wisdom khou, Ravguangc tuang wisdom ta challenge swmei tuang thiak khou nangniw sw riu. Twna sa tuang thi si. The message of Christ's death for sin sound foolish to those who don't believe. That seems to be the end of the road, the ultimate weakness. But Jesus did not stay that. His resurrection demonstrated his power even over that. And he will save us from eternal death and give us everlasting life if we trust him. Simple. If we trust him as Savior and Lord. Hei ta nai the. Hei ta gay the, lungcmei tuang kariak tabui sw da kha. This sounds so simple that many people won't accept it. They try to obtain eternal life being good, being wise, but all their attempts will not work. The foolish people who simply accept Christ, the so-called aniu hei, foolish people who simply accept Christ offer actually the wisest of all, sa na. Because they alone have eternally with God. Kum ta thu, khamhmei khou question thalouna ruailou khou. Aniu Christianmei chana puna guay, aniu kaidaeng khou Christian makmei padik nai bammei guay khou, cross tuang message rui na, akumhmei tuang thiak khou, aniu tuang lasa lasuan khou rui, aniu tuang kheiliak khou rui na, akumhmei tuang thiak khou, kaniw ta influence sw nuh puni chomei kakhatlou khou taw tho. Aniu ta pangmei the na kaniw kakhat bam de. Ki thu, aniu thu cross ta laalouna, cross rui na guangmei Ravguangc rui tandai taloumei ta laalouna bammei nunc na akumhmei tuang thiak khou, panty dui numei lungc khou akumhmei tuang thiak khou aniu laalou ngam puni bo, dinclou ngam puni bo. Laaloumei luailou khou, aniu lwmloumei khat swna, niamhmei swna thu lungc bam nim za the. Pangmei swna consider sw bam kandiu. Message of the cross hei thu, aniu kandih tuang worldly wisdom, Greekmei tuang worldly wisdom khou ngangloumei ta kum sw nuh mak khe. Christ crucify swloumei ta aniu niamh keyna sa o tw tuang the. Worldly wisdom rui na impressive swmaimei tuang lasa lasuan khou rui, tabui bui swmei khou rui na, nangniw khou division pat nuh mak ge. Nang humble sw key kani ta thu, kumhmei na ni pat ni tw ram mak ge. Nang boss sw bammei ta ni, niamh key kani ta tha. Nang tuang ngangloumei khou, nang ningtingmei khou, nang sandui sinmei khou, nang tuang success khou boss swmei tei sw kham mo zanmei guay na sa e. Ki thu Ravguangc khou ai, Ravguangc na swna chaklou themei ki thu neihlana sw o twmei sa the. Meic rammei khang swna thu aniu hei Khrista khang lungc bam hei pangmei twna chak bam kandiu, kandihmei hu khou thu. Tiki thu aniu tuang cross tuang value ta thu aniu observe sw bam e, na bam e. Mei zaeng khou rui na, kamei rui taloumei tang guay ta aniu how lana lungc bammei ganv khou, aniu gay puni the. Ravkai khou maintain unity in the church nai puni the. Kazaeng thu cross rui na ramh guayna ta equalize lou the. Nang kai bam puni, kawmei puni lungcham khang lou the. Simei lungning tiipatmei khat tei ni cross khou zauc pi ganv khou aniu pat tu ra mak khe. Level swna aniu khou lungc lak the. Mi hei sei aniu nzianmei guay, nang aniu ni taw tu khamhmei khou, cross how pi ganv khou, Paul rui hyloumei tuang pary chu pi ganv khou nang aniu ni foolish tuang group khou tei aniu ni kathek thek ta bam tw ni. Mak ge thei ai thu foolish khou ruina kaniw tuang khou ai nganglou dat mak khe. Khrista ta na zaucna, katuang ta na zaucna, it is a power of God for me. Ai thu ringh bam phangmei pu di the twna khaklangmei, lambaihmei mak ge. The message of the cross is foolish to those people who heeded for destruction. Laalou zihmei guay khang, hei makmei guay tei thu, laaloumei guay kathumh tuang mak ge, neutral khou mak ge. Mi kata bam khou tu tuang the. Sei nzianmei guay, aniu thay ngammei pary de, chutangmei pary de. Kei thu nang asei kummei tuang khou lung bam ta cho? Nang khou gaeng swmei nai bammei tei tu kum thiak sw bam ta cho? Gaeng sw makna bammei khou ni gay the. Ai Khrista, Khristianmei di thena aniu gaeng swna pak ta bam khou tu ra mak ge. Nang tuang lulung khou rui, nang tuang latsa khou rui mi ta lungcdauh puni. Na church khou ni kathanna mak khe. Church khou division pat bammei hei leadership zaeng khou rui hei nungc sa kan the. Ai tu Apollo tuang, Paul tuang, Cephas tuang, kaza za swmei, latsa chuimei, ideology sa chuimei pu khou rui lay tat bam na ni, doctrine sa chuimei pu khou rui lay tat bam na ni. Nang hei guay tei phaenglaeng patmei tuang hei sw mak khang, cross ta zaucna nang niam kai bi ganv khou ramh guayna Ravguangc rui nang pumtan tiilou puni tuang the. Sei ravkai guang tiki cross pary rai, akhang gay thuy tuang mak e, ning bam nuh e. Foundation akhat the mi hei nzianmei guay. Aniu cross tei how tan mak ge the. Aniu tingkum akhat pastor zian bam dau tei the, 2017 18, the cross on my pocket aniu se limlou khat phung phung e ni. Cross aniu ta kalou khang mak ge. Ke mei ta phungmei hei na, oh, ai mei ding e ni. I need to humble. Kage naimei ganv khou, mei tw rui aniu khou khatloumei ta aniu sw bam tuang the. Sei Paul rui hylou bammei hei kadai swna samei tho, Corinth nangniw khou division pat bammei, Corinthmei church nangniw khou church bak bammei tabui zaeng khou rui, mei khou ta nangniw nganglou bi ganv khou, nangniw latsa khou rui, nangniw leadership lailuaimei khou rui na, mei tw rui na control sw puni. Baihmei ta zauc nung e, Khrista ta na zauc bi ganv khou nangniw lungcham ta lungc bam o twmei tuang kathaymei tei si tuang e. Chapter 3, 4 pa kei bi ganv khou thu, mhai pat puni he, thuk hut puni he. Taw thu kamei hei kumna de twmei tei chapter 1 khou sa rou rey pi tuang the. Na sei guangna bammei guay, tatloumei bam kathuic khou gaymei tuang lat sa mak ge. Kum kum nina de twmei tuang sa ge. Mei ta gaymei tuang positive warning the twna aniu laa bam khou tu tuang the. Cross khou du ta kani the. Nang RCFD khou bam mak ni, kailuang thangc pat bam ni, America ta bam tei ni, khat chin chuzaenghmei nai tu ra mak ge. Atuang boasting na tuang boasting nganglou bammei ta the. Mei zaeng khou na cross khou ta zauc rou na, oh, mei ta thu ai ringh bam phangmei bam, it is the power of God khang the twmei khou ta nganglou bam khou twmei hei meic guayna khou thay tangmei tuang pary bam sini, sei meic guayna khou remind sw ta pi tuang the. Meic guayna khou Ravguangc rui na sianloumei sw diu tho, thuanc ku the. Thuanc ku the, aniu guay tuang pastor rui na aniu guay khang bumaengh ta tu titu chuyna tituloumei khang tei mpeyna thuanc ku the. Chulou kingloumei guay ni aniu guay tuang lungning khou rimlouna, rimloumei na hamhna taanc pat ngammei Christianmei nunc sw khang aniu guay ni karam khou twna karian tuang the. Ai the, taw thu mathangc tuang duan ta kai ta kan sw khou tithaymei ganv nai, phuam khou rui kummei the, baihbaihmei khou rui na tithaylou nimei tuang nai the, taw kaganv hei kangalou the. Youth nunc khang information tithaylou pi tuang e. Asei hei aniu guay Book of Job luailoumei tuang dimchamhmei tuang ganv ta laa puni ti the. Aniu guay Book of Job hei last year in the month of September first week khou rui na kathay nchamna, discussion sw nchamna, Ravguangc tuang ringhmei tuang latkaeng hei adih kam rich sw tuang cho twna samei tuang lam khou kathay kailou tuang the. Kumna bu thumh bu padeih hei kathaymei na gutlou the. Kumna Ravguangc gaymei paan rui na sei thu nkhapmei tuang chapters nunc guay tei dimlouna Book of Job hei luailou puni the twmei ta meic guayna khou tithaylou pi tuang the. Kumna youth nunc guay guanglou nuhmei kaguayna sei hei guanglou dat di khang ni abiak tharngui na zaenghuay pi tuang the. Kumna aniu guay kathai luai kan e tui thei, neihla nchamhmei tuang taektw hei ni tu nchamh khang twna prepare swna bam e. Na meic guayna, sei hei guanglou nuhmei guayna hei guanglou tu khang twmei hei abiak thangc ruina thaylou dat pi tuang the. Khatni phuamling ta ni mpeyna khang thuanc ku e. Chabuan nunc guay ta encourage swlou, support swlou, syandui tuang luan khou ni nkhavlou bammei khang ta ni thuanc ku the twmei hei youth tuang biak thangc ruina tithaylou pi tuang the. Kumna khat dat ruina aniu guay youth tuang Bible study luai rapmei tuang ganv khou meic guayna nap tu cham puni ti the, ta luailou datmei tuang tang khou hei executive meeting hei mata khat bam nchamlou khang twmei hei meic guayna khou ni tithaylou pi tuang the. Kummei tuang zaeng khou ruina youth tuang executive members nunc guay, kadai swna leaders nunc guay khatni camp tuang leaders nunc guay ta ni suai mana sei hei guanglou tu khang twmei hei abiak thangc ruina tithaylou pi tuang the. Aniu guay urgent swmaimei tuang, dimlou nuhmei tuang kasek nai bammei tuang zaeng khou ruina mei hei sei hei gayna dim kai ncham di kho twmei ta meic guayna khou salou ni pi tuang the. Guanglou nimei khang ta, support swlou nimei khang ta, khatni phuamlingmei guay kalum towlou bam nimei khang ta thuanc ku the twmei hei abiak thangc ruina tithaylou pi tuang the, thuanc ku the. Gay the. Baihmei mak ge thei aniu guay tuang duan hei luisin kei khang sw dat di kho. Tiang patmei lu hei lumun sinmei nunc guay ruina, aniu guay ruina kaganv hei guang laaloumei sw di tho. Mei ta luai kan e thei aniu guay tuang chakhwang swmei pastor kamei ruina kumna kham e tei nimlou kan e thei aniu guay tuang service hei sei khang swna tho, makhou rui luaimei sw puni. Aniu piang pat da ni khou lu sualou dan sam khang. Bumaengh ta zianmei Jisu, nang pam khou tii bamlou o. Mi lu hei howlou e thei aniu mak gayna ningthianna suan chamlou khou. Lu sing 444, 404. Aniu dingna bam khou pi gum gay the, piang dat khang kalum khou. Thuanc ku the, kaipouc ringhmei Ravguangc, sei service duan hei kahouh khui luaimei ganv nang rui khalou duanglou the. Aniu lu gaymei swan tow cham the, kalummei ganv ni laa tow the, thuanc ku the. Aniu matak khat aniu pupouc Jihudimei Paul rui hyloumei tuang chithi tei aniu pa pat the. Jihudimei nunc kumcna aniu confuse mak khe. Messiah guang puni twna aniu khwanmei aniu khou confusion mak khe. Kaipouc nang rui guangna tandai talouna aniu ringh bam phangna na lana nang hei aniu Ravguangc ni the mi laatowna lung the. Greekmei nunc kumcna aniu ningting ta phu rana Ravguangc tuang ningting le aniu khaklang rana kida rana swmei tuang aniu khou mak khe. Sei aniu rui tanamei khou thu, aniu hei kandihmei guay rui pangmei twna chaklou bam khwan sin tho, aniu hei chui mak bam khwan sin tho, ningting rau bam khwan sin tho, Ravguangc tuang ram gay khou tei laatow rana cross khou nang rui taloumei tuang tandai tei laatowna aniu lungc bam the. Aniu gaeng sw khang mak khe, nang ram gay khou ta ngangloumei khou ta ni di the. Gay taanv taanv khang twmei aniu tuang thau the, thuanc ku the. Aniu tu suan khwan sin tuang zauzian ruina nang rui khalou bammei khou ta aniu nganglouna aniu bam tat ta ngam khang pumtan tiilou tho. Aniu kummei tiki sei aniu chabuan guay, aniu kaina nunc guay the, aniu Christian puipu, Christian family khou pualou bi ganv khou aniu khou kakhan kaimei tuang saruk rau rana ni aniu lungc the. Kuaklou pu o. Ravchaptatmei twmei kiu ai gaymei tanmei tan hamh mak khe. Kummei tiki Ravguangc tuang ramzian khou ta nganglouna taanmei ganv khou cross ta tingmei pum phungc lana thay lana kabah tei thukna sinsw pi ganv khou gay taanv sa ngam khang, sa swan bam ngam khang taanmei tuang kheiliak khou lungcdauh ngam puni, mi tuang suaihiam tei ta ngam khang ni pumtan tiilou dat pu o twmei ni tuang ravsuai the. Thuanc ku the, sei thumei tuang duan khou luailouna tat pak ni the. Thuan hapta san sanmei khou kataanv kataanv baina tat puni, zing khou tat bam puni, kauh sam tat bam puni, gin zaga tat nimei, gin guang nimei, mei guayna kha nang bangc sw tuang the. Nurses guay rui hospital khou tat bammei, officer guay, dinhpouc guay rui school tat nimei, college tat nimei, chamna guay rui kathaina bammei, business swmei guay rui, pui guay rui nana guay rui lau zauc bam nimei, hapta san san khou nang rui rui pu tho. Zaeng raengmei tuang pat ganv khou aniu khou khaeng ngamlou nimei tuang pumluan khou simei guang tuang azuhmei na duaklou pu o twmei aniu tuang ravsuai the. Khou khou rui luaimei nganvna rui khaloumei thuanc kumei kum guangnamei tuang Sunday khou ni kaganv gaymei laa tow ta ngam khang meic guayna ta luailou pu tho. Nang tuang ngammei baanc rui na meic guayna tei gayna kai tamei nganv tuang update khang nang guay, nang zanc meic guay thuanc ku hei tuang the. Kaipouc Jisu zanc khou thuanc ku hei tuang the. Jisu zanc hymdaihmei sw diu. Amen.